En la siguiente vuelta, pegar en medio de dos anteriores y un poco más abajo. Toma los pétalos del grupo 1. Aplica silicona en la parte inferior. Hola, hoy haremos esta elegante flor blanca de cinta satinada con pistilos guinda. Es increíblemente fácil de lograr usando solo aguja e hilo. Prepárate porque ya vamos a comenzar. Toma 2 piezas de cinta blanca. Unir con la silicona. Doblar en 2. Cortar la punta en forma de curva. Sellar el borde con el fuego y darle forma. En total son 3 pétalos en el grupo 1, 5 pétalos en el grupo 2 y 7 pétalos en el grupo 3. Toma una pieza de cinta guinda, doblar en 2 y volver a doblar en 2. Hacer un corte hasta la mitad. Extiende y completar los cortes. Sellar y dar forma con el fuego. En total son 6 piezas. Toma otra pieza de cinta guinda, doblar en 2, cortar la punta en forma diagonal. Gira el trabajo. Cortar la otra punta de forma diagonal. Quedan 2 puntas. Sellar el borde con el fuego. Y dar forma. Por este lado, hacer 3 pliegues. En total son 6 piezas. Toma un pistilo y pegar en el paliglobo de esta manera. Pegar el siguiente pistilo sobre el primero. Repite el mismo procedimiento con el resto de pistilos.
Con los pistilos de 2 puntas, pegar alrededor de esta manera. En la siguiente vuelta, pegar en medio de 2 anteriores y un poco más abajo. Toma los pétalos del grupo 1 y con ayuda de la aguja e hilo unir cada uno. Coser hasta la mitad. Colocar el pétalo 2 encima. Coser hasta la mitad. Colocar el pétalo 3 encima. Coser hasta el final. Jala el hilo. Hacer un nudo. Repite lo mismo con los pétalos del grupo 2 y del grupo 3. Toma los pétalos del grupo 1. Aplica silicona en la parte inferior. Pegar alrededor de los pistilos. Toma los pétalos del grupo 2. Aplica silicona en la parte inferior. Pegar debajo de los pétalos del grupo 1. Toma los pétalos del grupo 3. Cerrar el círculo con silicona. Aplica silicona en la parte inferior. Pegar debajo de los pétalos del grupo 2. Doblar una tira de papel delgado. Puede ser papel higiénico. Y pegar en el centro de la flor. Rellenar y formar un bulto. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, doblar en 2. Cortar con la forma de una hojita. Sellar el borde con el fuego. En total son 7 sépalos. Toma un sépalo y pegar por debajo de la flor. Repite lo mismo con el resto de sépalos.
Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta verde. Ponerlos cara a cara por su lado satinado. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en su borde. A una de las mitades sellar el borde con el fuego. Y marcar las nervaduras. Lo mismo hacer con la otra mitad. Aplica silicona y coloca el alambre. Pega encima la otra mitad de la hoja. Forra el alambre con cinta floral. En total son 2 hojas. Finalmente, agrega cinta floral al paliglobo y las 2 hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!